Viimasel nädalal on nii Tallinnas kui ka mujal Eestis ringi sõitmas autosid, millele on kleebitud venekeelne kiri "Ma olen venelane". Selliste autode kohta jagatud videod tekitavad sotsiaalmeedias tugevat vastasseisu. Politseist teatati Aktuaalsele kaamerale, et eile tekkis provotseeriva sõnumiga autotõttu konflikt Tallinnas Ümmera tänavas, milles lobiti kive korrusmaja aknasse, kus oli Ukraina lipp. Politsei palub provotseeriva teksti "Ma olen venelane" autodelt eemaldada. Juhul kui inimene ei ole nõus seda tegema, on politseil õigus sõiduk korrakaitseseaduse alusel teisaldada.